Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. Thank you! Blow the candle. Bili ka tayo. Oh, Grabe naman yun. Pinakulito yun sa club. Ano nangyari sa duty ko? Bakit ma'am strike lahat? Check mo lang. O, isa lang. for long life. Kalungkati lang na. Kasi mo sa bias, Ma'am Hazel? Yeah. Ipak ko. Lighter, lighter. Happy birthday, babe! Thank you. I-post na ni mo? Post na niya. Isa lang? Wow. Uy, tayo pa. Ang tayo oxygen. Wala, oo. Magbukod yun na, promise. Isa lang man po. Ibi. Grabe man niya akong kandila. Uy. Please. Stop sa. Wala na na. Continue. Tuloy-tuloy na na. Long live, crazy! Mag-order ako. Kanta yan. Fish. Ah, pwede ka. Kanta yan. Okay, ito na to.